downtown han syudad an may-ada na por lo menos 1,700 nga mga pampasahero nga tricycle. Ha hingyap nga mas magin malimpyo ngan organisado kitaon an mga rehistrado nga MCH driver, ginsusul-ot nira an ira pula nga chaleco, komo uniform nga tatak han pagigin usa nga matinahuron nga tricycle driver nga nasunod han mga balaod han kakarsadahan nga mahugot nga ginpapatuman han TOMECO. More or less, or approximately, ada ini mga 1,600 to 1,700. An recorded nga legitimate nga namamasaheros dinhi ha Tacloban because of the given 2,000 plate, I mean, police numbers, may-ada pa mga around 300, more than 300 nga waray pa mag-renew han ira business permit han Transmart ha MCH. If ever may-ada nakikita kami nga mga violations, ginsusumat namon ito ha ira, then reprimanding them not to do the same kun madakop niya otro liwat. So, medyo siguro ito na aton mga MCH, baga na, I mean, nag-iibitar na nga makatalapas because some of them, or mostly, may-ada na hira tatak nga first offense, Land Transportation Office. So, magkamay-ada na nga first offense, bali, duha na la iton nga pakasayop, they will be, it ira lisensya, pwede na ito i-cancel or revoke hiton Land Transportation Office. So, siguro, bangin part ini hiton ira paglikay. But ours is pag-advise ha ira not to do the same. Kuan, pag-agi ha mga nasyonal, asya, diri kami gintutugutan ngan pagkadto ha airport, diri gihapon pwede. Kawan pag kuan hit mga pagsukot hit pasahero, overcharging, diri pwede. Ngan kinahanglan diri gihapon kon mamili hin mga pasahero pagpapasakay. Ayos man la gihap. Ako, waray man kita magkinuan, magsinalong natin, diri baga kuan. Diri maupay. Naabuyon la kita. Ito nga mga pag-agi, mga bawal. Mga suan ito nga kadto ha gawas. Amo la. One of the main purpose hiton pagsul-ot hiton nga chaleco is really to have an identity that in Tacloban City, our motorcab for hire drivers are in red chaleco. That's Tacloban, no? Sumiring. Siring pa nakabulig na tourism, plus, anin, mas gwapo kitaon hiton aton mga MCH drivers, hit yana, kon nakasul-ot hin chaleco. Kontra hit nagsusul-ot la hin t-shirt nga di gusi-gusi. O, iton, tapos saruwal gusi-gusi. Mga hin waray, nadugang la hin kamaraot pagkit-on nga masiring hin Tacloban. Waray mga kurukarigo it mga MCH driver. So, siguro, sugad hini nga gin-design as the concept hiton aton mayor, syudad Tacloban, kan Mayor Alfred Romualdez, nga tulungan natin itong ating mga tricycle driver sa habang namamasada sila, yung pasaheros nila, sasabihin na ang gwapo ng mga tricycle driver natin dito sa Tacloban. Sugad ito nga konsepto. Inin medyo nakikita na ito yana. So, inin siring pa, diri para ha amon, diri para hiton kon hin-o man, but for them, para ha ira nga mga MCH drivers. Asya nira, kuan, karuyag ipakuan ha amon nga kada adlaw, Lunes ngadto ha Biyernes, ipapasuot ko dinhi nga kuan, ini nga chaleco. Oh, baga okay gad kay kuan, an kuan la kay inin medyo mapaso, so adya na nga makuan iton panahon, baga mapaso. Maupay la ini kon baga mauran-uran, okay la. Para kuno baga maupay pagkit-on ba iton mga inin, tini mga nakani nga turista, baga makuan niya. Baga pag-aghat ba gihap it mga turista nga mga driver, diri kay driver la. Kuan inin, baga disente ba pagkit-on. Umaga pa lang, kumakayod na para may panglangis at may panggasolina. Ako ay bising-bisi sa pagsakay at pagbaba ng mga estudyante. Kahit ako'y pagod na, umaatras. arangkada pa, para magpahinga ako ng mas maaga. Ginkumusta han I Love Tacloban an mga kakarsadahan han syudad nga nakit-an gud namon an mas organisado nga pagbiyahe han mga MCH. Mahitungod han mas disiplinado nga pamado nga kaparte han gintututdo han TOMECO ha mga MCH seminars, makakatapod labi na an mga turista hin mas talwas nga biyahe. It akon masisiring la nga kuan, para ba gihapon ini makaengganyo kami kuan, mga turista, nga magmaupay it amon performance, paragmotor kami. Ngahin, nakuan gihapon ako kun ano it mando it balaudnon ba dinhi ha Tacloban, kun ano it ira mga kaupayan, parte ini nga mga uniporme nga magdisente ba gihapon kami. Pagkita, may-ada nasakay ngani ako, nasiring, maupay it uniporme. Siya ko, ay, amo man an sugo. Tama. Hatag man la ini ni Mayor. Para gihap magin maupay it pagkita ni mga driver. Para kuno magin maupay kuno pagkita turista, mga driver. Yeah, oo. Iton budget hini, tikang hiton city government, ginhatag ini nga libre ngadto ha aton mga MCH drivers. Actually, an process ito, ginhatag han mga operator, nasiring iya, ihatag ngada it imo driver. An problema hito yana, kay may-ada mga driver nga waray gud hira ma-issue hin chaleco. Ada liwat nakikit-an namon, usahay naman ini nga, inin, nakikita liwat nga tungod han chaleco, may-ada mga driver nga diri nagtutuha hit ira mga agaron. Like, for example, may-ada kami napapara nga MCH nga iton driver diri nakachaleco. Di, so nasasabtan dida, na-establishar dida nga diri maaram it iya agaron nga it iya motor gindadrivean hin diri legitimate driver. Or an driver ginpapadrivean hin iba because of this chaleco. So, nakikita na dida nga usahay, diri maupay iton sarakyan, like ako, operator ako. It ak sarakyan, gin-PR ko hin usa nga tawo nga driver. Tapos iya papagamit hin iba, iba na iton. Kay problema ito kon makadisgrasya or ano it matabo, o mauupod ako nga operator. So, amo it usa liwat ini nga justice nga ginhahatag namon or bulig ngadto ha aton mga operators. In the first place, iton magigin kabutangan hini, iton operator, tungod hini nga chaleco, nagkakaada hin kumpiyansa or nakakasabot nga iton iya motor maupay it kagamit or gindadasuras hiton iya gintutugotan nga driver. Padayon nga panginginanoon han TOMECO adto nga mga tricycle driver nga diri nasunod han mga ginpapatuman nga mga ordinansya ha kalsada. An pagsul-ot han kada rehistrado nga tricycle driver han ira pula nga chaleco ug an pagsunod han mga balaod han trapiko in pagpapakita han ira pakikiusa han mas mahimyang ngan talwas nga kakarsadahan han syudad han Tacloban. Once you said uniform, that is part hiton unity. Oh, uni, ano, uniform. Papreho it porma. Uniform. Magkausa, usa la it porma. Tacloban City wants this tricycle driver nga magin disente. O, masakit la pamati ito nga point nga inin masiring nga waray ito ha balaod. There, ada provision ha balaod nga shall be in neatly dressed. So, naghatag hin chaleco an syudad han Tacloban para makasapong hiton malimpyo. Malimpyo nga sul-ot. Wala it masiring nga kaupay hit Tacloban. Sumiring ngani nga kaupay hit Tacloban, kay bisan it ira mga MCH driver didto, nagkakaurusa, usa la it ira color didto an kinikita, may-ada hiyo uniform. Like in Iloilo, like in Cebu. Pareho man gihap ito, may mga chaleco man. Didto ngani pinapalit, dinhi hatag pa gud. I was in Iloilo 2 weeks ago. Didto ha may Kalibo, nakit-an ko didto an mga, ano, an mga tawo nira didto. An mga tricycle driver, nagpaka-uniforme. Maurupay pa ta chaleco dinhi. Didto ha ira, pinalit, pero an baga chaleco la nga baga hin loper, ano ito, tawag ito, baga pan, inin, siring paburutangan an mga sinsilyo. Dinhi damo it bursa. So, inin siring pa man, yana, kay amo ni binabalayan, nga para makita gud nga it Tacloban, por lo menos, naniningkamot nga magkaada hin uusa nga ungara nga part hiton turismo, part hit pagbulig hiton iya, hiton magnirigosyo, part hiton pagkaurusa, aada dida. Para kuno mag-uniform, para kuno maupay pagkit-on an mga driver. Para pagka ba nagkaurusa. Tricycle, tricycle. tricycle.